Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isem-nnes JSK, tadwilt Micro Ouvert, akka tettwalim dakini, tadwilt tajmaɛt n JSK, tajmaɛt tukur, semmiwet-as akken tebɣam, ad s-nsemmi akken nebɣa, akken t-id-qqareɣ mkul ass, l'essentiel, nettemlil-d akka, akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akken diɣenni ad d-nawi ɣef isallen dakini n temdint n Tizi Uzzu, ladɣa isallen yesɛan un intérêt public neɣ les informations de proximité, akken s-qqaren s trumit. Ihi, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlileɣ i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi ɣef waya. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, yella ttawil n, amek i s-qqaren, n Viber, ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. D acu, ǧǧewt-iyi ayama fukeɣ-d la présentation, les informations essentielles n wass-akini. Bla ccek, ayen d-yerran lwelha ass-akini, d l'Assemblée Générale n l'ANFP i d-yellan di Sidi Musa, donc le centre technique n Sidi Musa n la FAF, anda llan kra iselwayen n trebbuyaɛ ur ten-ǧǧan ara ad d-ikkin dakini, ɛla xaṭer ils sont suspendus, ɛla ḥsab akken i d-wwin, ɛla ḥsab akken d-ffɣen isallen, gar-asen Crif Mellal. Ihi, l'information n'est pas confirmée ɛla kulli ḥal, meɛna iban akken i teḍra, llan waḥed n rebɛa iselwayen n trebbuyaɛ ur ten-ǧǧan ara ad d-ḥeḍren di temlilit-akini n les présidents de club, donc l'Assemblée Générale n l'ANFP. Ur neẓri ara tamsalt-akini diɣenni d acu ara d-tawi ar zdat, bac ad d-tawi iɛekkiren nniḍen di lɛalaqat neɣ les relations n la JSK, ladɣa Crif Mellal, akk d l'ANFP, imi ayakini, tikkelt nniḍen, d ayen ur ilaqen ara ad d-yili, ma d lebɣi xas yessuspendun Crif Mellal, xas ad s-nini, ad d-nini, ad s-nejɛel, akken qqaren akken, suspendun-t di lfutbol, di le match, mais ticki ara taweḍ i temsal, amek i s-qqaren, n réglementaire, anda l'Assemblée Générale, dinna, axaṭer l'ANFP, ula d nettat akka, c'est comme une entreprise, ttekkin akk deg-s yimdanen. Dinna ur tezmireḍ ara ad tessuspendiḍ yiwen ɣef lḥeqq-is, ad s-tekkseḍ lḥeqq-is, ɛla ḥsab-iw, akken t-walaɣ nekkini, xas ad suspendin un président de club, ur iḥedder ara les matchs, xaṭer yella-d kra, balak ma ulac ad ttilin iɛekkiren i les matchs, meɛna ayen yeɛnan l'Assemblée Générale, normalement, ad d-ikkin, u ad d-inin awal-nsen, ay xaṭer leḥwayeǧ-akini ilaq ad hedren bac ad d-ilint tifrat ar zdat. Ihi, d wakini kan i d asali essentiel i nebɣa ad t-id-nawi ass-akini. Donc, d timlilit-akini d-yellan di Sidi Musa, anda kra iselwayen ur d-ikkan ara, ur ten-ǧǧan ara ad d-ikkin. Donc, c'est malheureux, voilà. Ad nuɣal ar isallen n la JSK, xas tesɛa-d iɛekkiren anda nniḍen, tiwwura nniḍen tteftaḥent-as i la JSK, ladɣa di l'Europe, di Fransa, surtout di Fransa, mbeɛd timlilit tagraɣlant i d-yellan akked Red Star, tikkelt-akini la JSK testenya s ufus n Crif Mellal, testenya un accord de partenariat akk d terbaɛt umi qqaren Clermont Foot 63, tama Clermont-Ferrand, neɣ amek i s-qqaren, yiwet n temdint dihina di Fransa. Tarbaɛt akkin n Fransa tettelɛab di la Ligue 2, la Ligue 2 n Fransa. Donc, stenyan leɛqed iḍelli u ad d-awin leɛqed akkin, ad d-awin ɣef aṭas les avantages ara d-terbeḥ la JSK, akken diɣen ula d tarbaɛt akkin Fransa ad tesɛu les avantages, ladɣa imi ara nẓer di le domaine n la formation, akken t-id-nnan di le site internet terbaɛt akkin, terbaɛt akkin Fransa. Nniɣ-as kan ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ la photo anda i d-kan, anda i d-mlalen iselwayen n terbaɛt akkin, anda d-banen, yiwet la photo i d-wwin di internet. Donc, akka tettwalim, yettbin-d Crif Mellal akked Ahmed Ǧafer, Ǧafer waqila, neɣ amek i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement, akken Chafer, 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 président de Clermont Foot 63. Donc, akka d akini, d ayen i d-yenna mbeɛd imi d-tella temlilit akini, newwi-d yakan iḍelli fell-as, ad nɛiwed fell-as, ulac d acu ixeṣren. Donc, yenna-d Mass Ahmed Chafer belli la convention akini ad d-tawi lxir gar snat trebbuyaɛ akini, ama d tin la JSK, ama d tin n Fransa, umi qqaren Clermont Foot 63. Crif Mellal diɣenni, ula d netta yewwi-d awal ɣef waya. Donc, yenna-yak nekkni, on va gagner, surtout, on va permettre, grâce à l'équipe akini, ad transférer des joueurs vers l'étranger. Donc, yenna-d, c'est un exemple pour les équipes algériennes, ma bɣan ad xedmen akka am nutni. Donc, c'est une bonne chose. Voilà, ass-nni kan, félicitations i JSK, akked l'équipe ines. Donc, l'équipe n la JSK, akked l'équipe dirigeante ines, yessawaḍen xeddmen akka les relations akked trebbuyaɛ à l'étranger, ladɣa di Fransa. Di Fransa, anda nesɛa, tamurt-nneɣ tesɛa une communauté importante, aṭas n yiɣriben yellan dihinna, aṭas i iḥemmlen la JSK. Donc, voilà, c'est une bonne chose. Il faut ad tkemmel akka la JSK deg ubrid-is. Ihi, d waki kan i lexbar i d-yeffɣen ass-akini ɣef la JSK. Ass-agi nesɛa la concurrence, les émissions yellan sya u sya, ladɣa mbeɛd imi d-tella timlilit akini n la Ligue de football professionnel, la LFP, i d-yellan di Sidi Musa, donc l'Assemblée Générale, akked tilivizyu-wat tura, atnad heddren ɣef wayakini, d ayf i ken-walaɣ, aql-aken drus yid-wen. Imahat ad nuɣal azekka, neɣ s isallen nniḍen, d acu, ad nkemmel kan, bɣiɣ ad d-awiɣ kra les informations à caractère culturel, ad d-nawi ladɣa deg wayen yeɛnan idles, d kra les albums i d-yeffɣen, gar-asen win n Idir Akfadu, Idir Akfadu, d yiwen uɣennay tama Ukfadu, tɣiwant Ukfadu, donc yessufeɣ-d yiwen l'album iwumi qqaren Amguḍ ula aḥriq. Amguḍ ula aḥriq, donc c'est un album i d-yessufeɣ Idir Akfadu, yettwassen mliḥ di tama n Bgayet, donc yessufeɣ-d, llant deg-s waḥed n tmanya tuɣac, neɣ tmanya tuɣac i d-yessufeɣ, akka tettwalim deg-na, ayen i k-yeǧǧan ǧǧit, amguḍ ula aḥriq, yeɛya deg-m usirem, lmektub i ɣ-yeǧǧan, aqelmun s iḍarren, am uxelxal, ar sedda yiḍes, interprétation inek s Gigi, tajmilt i yemma. Voilà. Donc, aṭas i d-yekkan deg l'album akini, Voilà, awḍet-tt-id bac ad tɛiwnem ifennanen akken ad kemmlen di leqdic-nsen, au lieu ad tt-tpiratim, akka ara d-yedda i ukessar-ina, le piratage nuit à la création artistique. Ad nɛeddi ɣer l'album nniḍen, imahat l'album akini n Ǧamal Amaziɣ, Tamurt-iw d Lezzayer. Yessufeɣ-d Ǧamal Amaziɣ, Tamurt-iw d Lezzayer. Donc, d yiwen l'album i d-yeffɣen ula d netta, anda yewwi-d acḥal, waḥed n setta neɣ sebɛa neɣ tmanya tuɣac ula d netta. Voilà, Tamurt-iw d Lezzayer, Tewɛer tannumi, D abrid ɣer wissen, Ay ul ur k-yeǧǧa lḥal, Bab n lqedra, Mačči akka i nenwa, Tayri n lmuḥal, Tajeddat tefsut, voilà. Il y a donc tmanya les chansons. D lɛali ad d-taɣem ula d wakini les chansons-ines, ad d-taɣem l'album-ines, bac ad yavansi yidles-nneɣ, u ad ikemmel ar zdat. Tura nɛeddi, peut-être, ad d-uɣaleɣ ɣer sujet-agi, ḥemmleɣ ad d-awiɣ fell-as, ɣef kra n leɛbad yettréservin zdat les commerces-nsen, ttréservin akka d-tettwalim zdat les commerces-nsen imekwan, u d ayen i t-yeǧǧan, yeɛni, amer lebɣi, ay akk ur d-yettili ara, hedreɣ-d yakan fell-as, amer lebɣi, imdanen ad issinen lḥudud-nsen, abrid d abrid n Ṛebbi, yiwen ma yebɣa ad d-iruḥ ukamyun neɣ ad sen-d-yawi sselɛa, yezmer ad t-iréservi akka dqiqa, mais ad t-yettaǧǧa akka, ur ttafen ara imdanen anda ara stationnin, amer lebɣi, ay akini ur d-yettili ara. Ihi, d wakini, ad nkemmel kan akka, imahat s lemɣawla, ar lexbar-agi, les petites annonces, les petites annonces n wass-akini, imahat d takini, yella yiwen yebɣa ad yessekru di tama, ad yessekru un étage de service de 400 mètres carrés au premier étage, boulevard Stiti Ɛli n Tizi Uzzu. Win yellan intéressé ad yessiwel ar 0552 29 39 45. Yella diɣen vente de terrain, vente terrain de 8000 mètres carrés à Tizi Ouzou. Donc, téléphone 07 71 69 90 75. Umbeɛd, yella diɣen la location, yella yiwen yebɣa ad yessekru un étage, yiwen l'étage d'une villa, plus terrain à Annar Amellal, Tizi Ouzou, téléphone ar 07 71 69 90 75. Donc, c'est des annonces i d-nsélectionné d winat. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, lexbarat xuṣṣen ass-akini, llant-d deux marches ass-akini di temdint n Tizi Uzzu, tella-d yiwet la marche des étudiants, tayeḍ d ixeddamen n Sonelgaz dakini di temdint n Tizi Uzzu, d-beggnen lɣiḍ-nsen, aṭas les marches i ileḥḥun akkagi, u mazal leqdic diɣenni yettili di l'université Mulud Mɛemmri, tasertit tleḥḥu akken nniḍen. Da diɣenni ass-akini tella-d yiwet temlilit imeɣnasen neɣ les militants n le FFS, anda sqerdcen tilufa, ladɣa yiwet teswiɛt ḥercawen i sɛan gar-asen, bac ad tt-frun, bac ad avansin, bac ad d-rren akabar-nsen ar ubrid akken sen-t-id-yeǧǧa Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ihi, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, wen-iniɣ kan, icebba-t Ṛebbi ass-akini ula d kunwi ur teqwam ara. Ad nuɣal azekka, ma yebɣa Ṛebbi, s isallen nniḍen, ad d-nawi ɣef ayen yeɛnan la JSK, ma yella-d kra n ujdid, akk diɣenni ayen i d-yettilin daki di temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi d isallen ixfifen kan akka imecṭaḥ i d-newwi, umbeɛd les débats d unat ad nuɣal fell-as ar zdat, ma yebɣa Ṛebbi. Ihi, awen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ azekka, akka i lweqt akini ɣef 8 n tmeddit, uqbel ma ahat ad nfaraq. Bɣiɣ awen-d-iniɣ di Remḍan akini, ad yili yiwen wass mkul ddurt, ad yili une émission spéciale deg yiḍ ɣef izerfan, ɣef les droits, anda ad d-nawi yiwen n spécialiste, ad t-id-testeqsayem ɣef temsal i yeɛnan izerfan dans tous les domaines, ad t-id-testeqsim. Mazal ur ndisidi ara anwa ass ad d-tili temlilit-agi mkul ssmana, mkul ddurt, deg yiḍ ɣef 11 n yiḍ, dakini, di Remḍan, anda tzemrem ad nekkni ad t-nesteqsay, kunwi diɣen tzemrem s Viber ad d-tsawalem, ad t-id-testeqsim, ad ken-id-iǧaweb ɣef les questions de droit, ma tesɛam lmuckel, ma tesɛam un problème, aɛekkiṛ neɣ kac ḥaǧa icudden ar les droits-nwen, ad t-id-testeqsim, ad ken-id-iǧaweb mass akini, c'est une personnalité qui travaille le domaine akk le droit, dakini, umbeɛd ad d-nawi fell-as, u awen-t-id-nqeddem, u ncallah ad ken-id-ifid s tmusni-ines, u mahat diɣenni ad d-nettawi akka timliliyin d inaẓuren d wiyaḍ, d wiyaḍ nniḍen akk i d-iqeddcen ar zdat, ad nseyyi ad neqdec di Remḍan-agi i d-itteddun ar yebdun, mahat ma yebɣa Rebbi, ass n 6 maggu-agi i zdat-neɣ. Donc, azekka, Journée internationale du travail, ad wen-iniɣ joyeuse fête, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.